Mayat ay agsapat ako am-in. Ammo yo adi taman istorya ako adi taway am amagan tako pagat mogay mamamag udla sina ay mantutuoten. Ammo yo eskwelaan idiin mo ako eskwelaan adi ag kubaban. Yan di topic mi gamin. Palalo dis maestra, ito ang kanana di topic mi. Iso nga idi nanda magsisiyang da kami adi am in ad eskwelaan. Nanda magsisiya si kandanaya. Yan ito ang kanana. Ito ang kalub di kaldero kanan mi adin sisya. Inansuran mi di at malalagsak sisya. Pagat idi nanda magkasin sisya. Ito ang kanana kasin abusin kandanaya. Yang kanan mi ud adi abuyan. Palanggana sa ay mam kanan min sisya. Ngampagat ini naming san ay nandamag abu sisyan at medyo manal nga ngawak galud abutan wada abu am amagun mi dumamadamag sisyaya kanda na adi din namag na nasing kakaeskwela kan ito ang kanan din bulong di pulot kananda adion ma'am at nauna ansuran ngum saan pa ay nanyuyukway adak ay nan ansuran nanyuyukwak aditan nuka kasasadot ud abu nas topic ay kanak adi yan pinatakdong nakit din sa unyan. Ito ang kanakanana. Ito ang kanan mam adak nan sungsumbat. Mon ang atit din unggay. Oh, nga ito ang kanan unggay nan tuwang akyan. Ito ang kanan. Patag kay mam mo kalakat adi unggay nan tuwang akyan. Si aw niya ito ang mo. Ito ang kanakananan sa unat. Ay, apo man dis maistala. Yes, akong kasin. Taman istorya ko din ang nangyari oskilaan niyay ud baryo hindi mahanap, hindi makita elementary school. Din ang nangyari adisin. Joke one mo lang ay di topic mute din. Ito ang nanda magsimam unda kami. Ito ang kananen. Dal kanan mi. Ito ang kap. Ulitin. Ito ang dal. At saka ang kap. Kanan mi adi. Yan isiskunday ng damag adak ng dungo kananakano. Ito ang kananakanen notebook. Kananakanen. At saka ang kananakano yan tray. Kananakano adi amin. Sakon lang di adi ng dungo. Ididinamag na sa unyan. Jamsley, itayo mo dyan. Hindi ka nakikinig. Sinabi niya sa akin kasi gumot-gugot-gut ako. Yan, pinatayo niya adi ako ulit. Ay, Diyos ko, ma'am. Ay, nagni-nervyos talaga ako pero hindi ako pinakita sa kanya na nagni-nervyos ako nung tinanong niya sa akin. Ito ang wala akong masagot at saka ang wala din akong maisagot. Pinatayo niya ako, tumayo ako. Sinabi niya, ito ang tinuwang ko at saka ang isinakaang ko. Ba't ganun, ma'am? Ito ang, at saka isa ka ang, ay apo na regat ay ma'am di pansa ba yun di, ito ang duwan, isa ka ang, kanak adin sisya.